Di e Solucion TV den e programa Dialogo Universal. Nos ta hopi contento cu awe tardi un bia mas bosan por ta sintonisando nos den e programa Dialogo Universal y tambe manera semper presenta pa boso sirbidor, mi persona, Edward Yanga y tambe awe tardi un invitado special, cual ta Melvin Sencha hunto cu mi awe tardi y tambe nos ruman Edmond Isidora Boise, kende lo ta riba camara y tambe e pantaya pa nos por mira claramente tur loke nos ta bay dialoga riba dje. P'esey awe tardi nos a intitula e loke nos ta bay papia riba dje, Huicio di Dios riba Egipto ta sinonimo na esun mundial. Kontentu ku bo soporta den e programa awe tardi. Manera semper nos ta kumins'é ku un orashon i nos ta duna e privilegio na nos ruman invitado spesial Melvin Sencha. Danki ruman Yanga. Un bia mas un plaser pa mi t'ei i gustosamente ku guia pa bo Spiritu Santu di Dios nos lo duna nos aporte un bia mas ku Hopi amor i dedikashon. Nos ta resa, Señor Dios Tata, Bo ku ta mora den e santuario selestial, santifiká i bendishoná Bo ta pa semper, Señor. Mediante Cristo Hesus, Bo servidornan ta agradesido, Señor, di por yega serka Bo, pa asina, Señor, ku Bo pas i Bo grasia por deskansá riba nos i e representante Bo Santu Espíritu por ta ku nos pa guia nos durante henter e programa. Pordoná nos piká, limpia nos di tur inmundisia. Permití bo Santu Espíritu tambe mora den e kurason di esunnan ku ta skucha, pa asina e por iluminá nan di kada palabra ku wòrdu papiá, ku nan por haña un bon noshon di dje i huntu ku esei haña e kapasidat tambe pa pa aplik'é den nan bida, Señor. Laga bo pas i bo grasia deskansá Señor ribi kada un ku ta skucha i bo Santu Espíritu yuda nos den lokual ku nos a interkambiá ku bo, tantu ruman Yanga, nos ruman Edmond i bo servidor aki, ku nos por papia un den den armonia ku e palabra di bo Yu, Kristu Hesus. Esakinan tur nos ta pidi gradisí, no paso tin algu den nos, pero nos ta aferá na e méritonan ku tin den bo Yu nos Rei Salbador, Kristu Hesus. Amen. Aleluya! Masha danki Melvin Sanchez, mi ta contento un bia mas ku bo por ta kompañá mi den e programa i tambe kada vidente oyentenan nos ta hopi gradesido. Manera nos a bisa nos a intitulá e programa Huisio di Dios riba Egipto ta sinónimo na esun mundial. Egipto, nashon imperial dominante den añanan 3000, 2500 pa 3000 BC, promé ku Kristu. Un pais elevá den sensia edukativo, medisinal, físika, astronomia, arkeologia, Meteologia, pero ku kerementu den diosnan, kual Ra, sentral, i adorashon di solo, Isis, Osiris, Horus, p'esei Kreador Dios a manda Moises i Aron serka Faraon, kual e tempu ei tabata dominá Egipto. P'esei nos ta kuminsá ku Éksodo shete versíkulo unu te ku sinku. E ora ei Señor a bisa Moises, Mira, mi ta hasi bo manera Dios pa Farao. Kemen Dios akinan vidente oyentenan ta manda Moises manera Dios Seka Farao, Dikon? Pasobra Farao mes tabata kere den su presepto di pensamentunan ku e ta un dios. Anto e ora ei, bo ruman Aron lo ta bo profeta. Anto e ora ei bo mester papia tur loke mi ordená bo, Dios ta bisa Moises. I bo ruman Aron mester papia ku Farao pa e laga e yunan di Israel sali for di su tera. Esaki ta e prinsipio pa nos por komprondé Eigenlijk awe tardi tur loke despues nos lo bai dialogá riba dje. Ma lo mi hasi Fárao su kurason duru pa mi multipliká mi señalnan i mi maravianan na e tera di Egipto. Ora Fárao no kier ora Fárao no kier skuchá bo, lo mi pone mi man riba Egipto i saka mi ehérsitonan, mi pueblo, e yunan di Israel, for di e tera di Egipto pa medio di huisionan pisá. I e egipsionan lo sa ku ta ami ta señor ora mi ekstendé mi man riba Egipto i saka e yunan di Israel for di meimei di nan. Sinembargo, Fárao a bisa Moises i Aron, Kiko bosan ke bin bisa mi? Mi tambe tin hende ku por hasi e milagernan ku bosan por hasi. E ora e Farao a papia ku bo, lo e papia ku boso. E ta sigui bisa den Éksodo shete, versíkulo nuebe, bisando, Hasi un milager, e ora ei boso mester bisa Aron, Kohe bo bara i bent'é abou na suela, i dilanti di Farao pa e bira un kolebra. Asina Moises i Aron a yega serka Farao i nan a hasi meskos ku señor a ordená nan. Ke men, nan a hasi vidente oyentenan tur loke Dios a manda nan bai hasi na Egipto. I Aron a benta su bara abou na suela dilanti Farao i su sirbidónan, i esaki a bira kolebra. E ora ei Farao tambe a manda yama su sabionan i hasidónan di brua, i nan tambe, esta e magonan di Egipto, ku nan trikinan mágiko, a hasi meskos. Pasobra, versíkulo diesdos di Éksodo shete, pasobra kada un a benta su bara abou na suela, i nan a bira kolebra. Ma e bara di Aron a guli nan baranan. Di ke pa nos komprondé esaki ta pa nos por mira ku tin milager òf señalnan di milagernan a sosodé fe den tempu di egipsio ku e magonan i tambe señal di milager di Dios. Fárao su kurason a keda duru i no a skucha nan Manera Señor a bis'é, Dikon bo sa ta haña ke tambe por hasi mesun kos? Mi no sa ku bo tin algun komentario ei na mi. Bo sa fe den trempan ora bo kuminsá resa di shete, kapítulo un te ku sinku. Sí. Nos a mira e pide einan kaminda Moises ya no tabata dispuesto pa bai pa di dos biaha. Ya einan el a bai un biaha kaba serka serka Faraon, pero e no ta kere bai e di dos biaha pasobra E Farao a kontest'é di tal manera ku, ku, pero Dios ta grandi, Dios ta bisa Moises, no, Ta representante di Dios bo ta, e Dios di shelu i di tera, e Kreador di tur kos. Anto ku Moises tin un poder divino en kontra di e poder humano ku Faraon tin. Ke men di, anto el a bis'é tambe, Dilanti Faraon i pa Faraon lo bo hasi, lo bo papia tambe manera ku ta e Dios berdadero ta papia ku ku Faraon. Amen. Ke men di pa bis'é ku e kosnan ku mi ta papia aki, bo por papia asta pa ordená outoridat, no outoridat so, ordená obedensia. Amen. Anta esei el a papia di tal manera, pero nos ta mira ku Faraon su kurason a keda duru. Anto esei tabata pa motibu di e negativo di obedesé Dios. E men di e propio resistensia di dje a tapa tur e lus ku Dios a manda ku tur e milagernan aki, pasobra nan tabata manifestashon dje poder divino, anto ku nan mester a en bèrdat laga nan realisá ku nan poder ta un poder ku no ta dura, Relativo. relativo, sí. Sí. Anto ku e mester a hiba na Faraon pa un korekshon di su propio erornan den su kondukta i indusié na koperá ku e boluntat di Dios. Promé Samuel ta bisa nos e kos ei. Pero esei e no hasi, Dios el a keda su kurason vidente oyentenan a keda duru. Dikon? Pasobra Éxodo shete bintidos ta bisa ma e magonan di Egipto a hasi mesun kos ku nan trikinan mágiko, i Faraon su kurason a keda duru i no a skucha na Dios, manera Señor a bisa. Asina i tur loke Moises i Aron a hasi komo un señal di e Dios berdadero, e mago i sabionan tambe tabata hasi mesun kos. Éxodo ocho shete. I e magonan a hasi mesun kos ku nan trikinan mágiko, i nan a hasi dori sapunan bin riba henter tera di Egipto. Pero na e di tres plaga, mi ke pa pa vidente oyentenan komprondé kiko ta bai pasa awo. I e magonan a trata di produsí pieu ku nan trikinan mágiko, ma nan no tabata por. Asina tabata tin pieu riba tur den henter Egipto, riba hende, riba bestia. I e ora ei e magonan a bisa Farao, Esaki ta dede di Dios! Ma Farao su kurason a keda duru i no a skucha nan, manera Señor a bisa. Kemen, vidente oyentenan, Dios a papia atraves di Moises ku Aron, pero finalmente Dios a papia atraves di e magonan mes. Sí, pasobra el a permití e magonan te hasta sierto punto. Amén. Pero e e para el a despues sí el a e magonan mes a realisá, epa, e kos aki sí ta a a surpasá nos, nos no por kuné. Anto e magonan a rekonosé nan nan propio impotensia Amén. i nan inutilidad. Nan a rekonosé esei. Pero e influensia di e spiritu di Dios riba e kurasonnan di e ser humano e ta produsí un un efekto diferente. Anto ta p'esei e magonan a aseptá i nan ker a retirá, pero Faraon sí a keda para duru. Amen. Pasobra e palabra di Dios sí a toka e magonan. El a toka e magonan. Anto e ora ei nos ta mira vidente oyentenan i tambe Melvin, ma e dia ei e ta bisa den Éxodo ocho bintidos, Lo mi separá e tera di Gosen, kaminda mi pueblo ta biba, kaminda Dios ta duna un protekshon na esnan ku ta su pueblo na Egipto. Dikon? Pasobra Gosen tabata kaminda ku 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 Jakòb i su yunan a biba. Nan haña un privilegio tempu ku ku Jozef a bai einanan. Anto e ora Dios di, Mi ta buta un kaminda mi pueblo ta biba, asina ku lo no tin muska mas ayanan. Pa bo sa tambe ku ta ami ta Señor. Ke men, meimei di tur e plaganan, Dios ta hasi algu pa su pueblo. Anto e ora ei lo mi pone un divishon entre mi pueblo i bo pueblo. Mañan e señal aki lo sosodé, pero pa motibu di kurason duru di Faraon, Dios a trese e ora ei huisio riba Egipto. Anto esei ta bai sosodé ku mundu tambe. P'esei e huisionan di Egipto ta sinónimo na esnan ku lo bai sosodé na mundu. Awor laga nos lesa tòg mira kon na Éksodo diesdos, Versíkulo diesdos i diestres, e ta bisa, Pasobra lo mi pasa dor di e tera di Egipto riba e anochi ei, i lo mi mata tur e promé nasínan di Egipto, tantu hende komo bestia, i kontra tur e diosnan di Egipto lo mi ehekutá huisio. Ami ta Señor, i e sanger lo ta un señal pa boso na e kasnan kaminda boso ta biba, i ora mi mira e sanger, lo mi pas'é, lo mi pasa boso forbei, i ningun plaga lo no bin riba boso pa destruí boso, dia ku mi dal e tera di Egipto ku e plaganan. Pero su yunan ku a obedesé. Pero su yunan ku a obedesé, e plaga i e huisio a pasa nan forbei. Ki privilegio, Melvin! Sí, bo sa, Manolo, en bèrdat, einan ora bo mira, pasobra e propósito no tabata solamente di hasi Faraon i su pueblo rekonosé e Dios berdadero, pero tambe e lo mester a sirbi pa atraé un despresio pa e diosnan pagano i destruí e konfiansa ku nan tin den e poder i den e protekshon dje diosnan falsu. Anto ei mes e e sufrimentu ku nan tabata pasa ta un parti di un un providensia miserikordioso di Dios, pasobra e sufrimentunan físiko mester a okashoná ku lo wòrdu okashoná dor di kada e plaganan mester a indusí Faraon i su konseheronan na rekonsiderá nan kaminda pa nan por komprondé e bobedat di sirbi diosnan falsu, anto bai na e sabiduria, esei ta di koperá ku Dios, Di e Dios berdadero. E Dios berdadero. Dios, nos ta mira vidente oyentenan ku konosementu na Egipto, sigui pa Babilonia, Grecia, cual ta e nacionnan reconoce pa cencia, conocemento, y nan diosnan cu no tabata diosnan di acuerdo cu e Dios berdadero? Pues imperionan cu a domina mundo, anto adopta pa Imperio Romano. Wak esey den Revelacion 13. Versíkulo unu i dos, e ta bisa, Dikon? Pasobra e ta bisa asina, I e tabata pará riba e santu kantu di laman, i mi a mira un bestia ta subi sali for di den laman, i e tabata tin dies kachu i shete kabes, i riba su kachunan tabata tin dies diadema, i riba su kabesnan tabata tin nòmbernan di blasfemia. I e bestia ku mi a mira tabata manera un leopardo, i su pianan tabata manera pia di un ber, i su boka manera boka di leon. I e dragon a dun'é su poder i su trono i gran outoridat. Esaki ta demostrá ku dikon e símbolo ku e ta kuminsá ku un leopardo, pasobra e leopardo ta símbolo di Gresia ku tabata dominá promé. Ta p'esei awendia tur siñansa i konosementu tambe ta grego-romano. Entonces el a adaptá tur kos di Gresia den su sistema. Di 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 laga nos bisa di siñansa etcetera esta e e poder romano. Sí. Anto e ta bisa ku su trono a haña gran outoridat pero duná na dje pa di dor di e dragon. Dor di e dragon. Siendo ku e dragon ta un simbolismo di diabel. Anto ora Melvin, mi sa ku bo ke bisa algu paso vidente oyentenan lo ta bisa bo kon bini e ku poder unda Dios su poder anto ta ku ta e dragon ta den e poder. Sa Jan bo sa no e e parti ki prome prome ku mi kontest'é ta bon pa un pida aworate na e kaminda bo a papia kaminda di Gosen ku Dios a separá pero nos tin ku mir'é den e sentido ku tabata un seguro di bida, ke mende un parti di un redenshon a tuma lugá pa ku e e israelitanan, pasobra e sanger ku nan a buta ei tabata nan seguro di bida, ku nan no a Di e muri, lamchi ku nan di e mester lamchi ku a nan mester, ok. Anto pa biniendo bèk di e bestia aki ku ta e bestia ku real ku nan lo bai wòrdu protehá di dje dor di Kristu Hesus mes lo bringa e bataya ku nan. Pasobra bo mira no, ora bo lesa e promé e promé versíkulo, e dragon ei ku ta Satanas e tabata pará kaba riba e playa ta warda e bestia di shete kabes ei surgi. Anto pa invistié ku e poder i outoridat pa e hasi lokual ku e ke. Amen. Ke mende e shete kabesnan ku nos ta mira ei Ta un representashon di e totalidat, e plachi da kuminsamentu ku lo para dilanti. dje Liga Mundial, ta e e totalidat di e diverso organisashonnan polítiko pa medio di kua e bestia ku la sana ta aktua despues ku e dragon a dun'é e poder. Amen. Masha masha danki ku e informashon ei Melvin pa vidente oyentenan pasobra e ta hopi interesante pero mi ke bai bek un diki patras kon bini e ke poder e poder a wòrdu dun'é duná dor di un dekreto di emperador Justiniano. Manera Boise ta buta nan Ta danki nan ruman Boise tambe e ta volg tur e kosnan i buta nan pa bo por mira nan bon kla. Esei a bira e union di religion ku estado kristian katoliko romano fundá si for di emperador Konstantino na aña tres 21 pa aña tres 25 ku a trese e era skur di 1260 aña ku a kuminsá fe 538 te 1798. Anto den Revelashon 13 tres e ta bisa, I mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, i su herida fatal a wòrdu kurá. Ke men akinan nos ta mira vidente oyentenan bon kla ku ta kaminda Fransha a Kue e Papa Pio seis prezu, el a muri ei den nan kemen, el a keda for di e reinado mundial kasi 130 i piku aña. I espesialmente e parti europeo, pasobra den e temporada ei ta Europa tabata e kontinente vasto yen yen di e mundu. Mundu. Sí, anto einan Papa tabata dominá, anto e ora ei Napoleon ora a kita e poder i fe dje. Kita e poder i fe dje, pero nos sabi ku despues dor di Mussolini na 1929 e ta rekuperá e poder pa e por tin lasonan diplomátiko gubernamental mundial bèk. Exactamente. El a regal'é tambe un pida tereno ei den Roma mes, un 44 hectare ei. Amen. Pa e hasi su buta su gobierno. Kual ta Vatikano, Melvin ta papia di dje akinan ku ta 44 kilometer kuadrá. So e pais òf rekonosé komo e pais di mas chikitu di mundu, pero ku tin un dominio riba tur esnan mas grandi kuné. Asina mes, asina mes. Bo mira ya awor ki nan ta preparando tambe di e e e kos na Dubai ya, mira kuantu hefe di estado bai tei anto e lo Warda tei. mi, ki rato Ey nos ta yega hombo. di dje, Melvin. Sí. Anteori nos ta mira ku awendia despues di esei, despues di esei nos a drenta e era awor ku Beibel ta yam'el un era Era di sensia, sensia. di konosementu. Ya, awendia mundu òf humanidat a yega na un sensia kual ni na Egipsio ni na Gresia niun dje imperionan promé no tabata tin. Exactamente. Pasobra ta Dios so por revelá e kos aki vidente oyentenan i tambe Melvin ku ta kompañá mi. E ta bisa den Daniel 12:4, Ma pa loke ta bo, Daniel, tene e palabranan aki skondí i seya e buki te na fin. Esaki ta e palabranan profétiko Dios ke men di seya nan. Pasobra Daniel tabata kere sa fe su tempu kende a biba 600 aña mas o ménos promé ku nansementu di Kristu. Pero Dios di kuné, No, sey'é, bo no por komprondé ko'i lag'ele tene tempu di fin. En bèrdat, en bèrdat. I hopi hende lo kore pariba pabou, anto ta bisa, Konosementu lo oumentá. Asina avansá den konosementu profétiko di Dios. Nos ta den un tempu awor aki ku eigenlijk pa regla tur hende mester, pero ku nan ta kere òf kere sin kere esei ta otro kos, Melvin. Exactamente. So ora bo mira relashoná ku lokual ku Daniel mes bisa na final di siglo 18 siglo final di 18 i komienso di 19, einan a brota un interes nobo den profesianan di Daniel i di Revelashon. Anto e kos a despertá na diferente lugá rònt mundu. Indikando di e segunda binida di Kristu ku ta bin. Nos ta ñe den Wolf, ose Wolf na Medio Oriente, Las Cuna na Sur Amerika anto Guillermo Miller na USA. Anto e profesia di Daniel aki 12, 4 e ta wòrdu interpretá tambe komo un antisipashon di e estupendo progresonan di sensia i konosementu general durante e último siglo i mei. Anto esei a resultá den un ekstenso proklamashon dje mensahe dje profesianan aki. I e ta yuda tambe tòg, Melvin, pasobra tin be tin tin kristiannan ku no ta kere ku e sensia ku Dios a pèrmití yega aki lo ta un ayudo pa avanse di e E evangelio por yega na mundu, rònt mundu promé ku fin tambe. Exactamente, exactamente. Es decir, pa hacié conocí un vasto rònt mundu, pero tambe ku un sabiduria mas di e profecianan tambe. Amen. Dus e ora ei hopi hende lo kore pa riba abou, konosementu lo oumentá, asina avansá teknológikamente, komputerisá, Cual Bill Gates, Elon Musk cu AI awe cu tur loke no tabata tin den esencia cu nos a cuminsa bisa desde Egipto te yega na Grecia cu Roma a adapta den su den su imperio. Exactamente, ta un poco avancenan masha estronomico, astronomico nos ta mira. Bo a menciona Bill Gates, Elon Musk eseinan, ke mende ta hendenan ku en berdad bo mira lokual ku Elon Musk aki a hasi AI, inteligencia artificial. Nos a mira SpaceX ke el a trese pa biaha den espasio, pa keiru. Mes ku bo ta keiru bai kaminda bo por bai den espasio. El a bin ku un Neuralink. E kos ei, e kos ei tabata ta ta un, mi sa, mi no tin tempu pa bai den dje, pero e tin de ber algu ku un implantashon den bo selebre, anto foral e hendenan ku ta paralisá por hasi uso a base di loke nan ta pensa, aktivá e programa ei den nan selebre ku lo wòrdu implantá. Manera Melvin ta bisa, mira te na unda e AI aki ta yegando i tur ku ta superiorisá Tur loke awor nos tin di wak kon Beibel ta revel'é den Revelashon dieseis, 14 i tambe Revelashon 13, 13 i 14. Pasobra nan ta spiritunan di demoñonan ku ta bai hasiendo milagernan, nan ta e sinónimo di milagernan di di Egipto ku ta presentá, ku ta sali bai serka tur reinan di henter mundu. Pa reuni nan pa un guera, meskos ku na Egipto, kontra e Dios berdadero. Farao no ker aseptá e Dios berdadero. Ke men, nan tambe por hasi yen kos pa su sensia avansá, etsetera, pero ta kontra di e Dios berdadero. Pa reuni nan pa un guera kontra dje. Anto e ora e Farao tabata hasi mesun kos. Dios ta e señalnan di milagernan aki, e ta hasi señal grandi, asina ku asta e ta hasi kandela baha for di shelu bin riba tera den bista di hende. I e ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di e milagernan ku a wòrdu permití na dje pa hasi den presensia di e bestia. E bestia ka subi fe fe awe. Anto esaki ta e otro bestia ta sostene cual ta United States of America pa duna poder pa bay bek na e esun cu adapta tur e cosnan di Grecia cu cu Egipcio den e diosnan falso. E bestia cu la subi for di abismo di laman. E men ora nos mira nan ta e e señal ta señalnan falso. Meskos ku e hendenan den tempu di Faraon tabata hasi, un palabra bon pa usa ta impostura. Ke men di? Impostor. Sí, anto e palabra impostura ta engaño milagroso ku tin apariencia di bèrdat. Ku ta imitá bèrdat. Pues te akinan awor aki vidente oyentenan nos lo bai den un pausa i ora nos bini bèk nos lo sigui riba e programa pa bo por komprondé realmente Kon huisio di Dios na Egipto ta sinónimo na e huisio ku mundu lo bai pasa na final di historia. Nos ta bai den un pausa i dis nos ta bek den bo programa Dialogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 68 04 òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Pan p'e kambio, promé ku ta lat, problema ku preshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app. Na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, cuid'é pa bo no tin cu lamenta. Stop di kibra bo cabes cu pretmento, cu printer, cu ink. Kòrsou, specialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. A4, A3, preto cu blanco, di color, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos of app nos 523 97 43. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná. Si vidente oyentenan nos ta bek den e programa Dialogo Universal y manera semper nos ta bisa cu bo por haci peticion di e programanan aki riba un stek. Bo ta haña cuater pa cinco programa riba un stek. Pero bo mester por yama na e number seis 94 85 02. Anto bo ta haña sa kiko ta e sosten ku bo por sostené e programa kuné finansieramente pa bo tin bo stek asina ku na bo kas huntu ku bo famianan bo mes por peg'el i bo ta bolbe ripitié i mir'el i esei ta hasi bo mas i mas a duna bo mas i mas konosementu pa ku e tempu ku nos ta biba i si bo tin un negoshi chikitu bo ke pa su propaganda pasa den e programa Diálogo Universal. Tambe bo ta yama e number 694 8502 i bo ta haña sa kon bo programa por pasa den e programa Diálogo Universal. I kedando na e milagernan ku nos a keda na dje, ku nan lo hasi milagernan ku a wòrdu permití na dje pa hasi, den presencia dje bestia, bisando na esnan cu ta biba riba tera pa traha un imagen na honor di e bestia. Cua bestia? E bestia cu a sali for di laman, kende nos a bisa bo ta e sistema romano, catolico romano, cu tabata tin e herida di spada i cu a bolbe biba. Tambe nos a splica bo cu na diesnuebe bintinuebe, El a haña un kuru dor di Mussolini i a bolbe bini bek. Pero awendia nos ta biba kaminda tin sensia di hopi billionaires, milionario i bilionarionan manera George Soros, Klaus Schwab ku nan forumnan ekonómiko i Papa Francisco ku su Laudato Si, Laudato Deum ku ta nifiká duna alsamentu of duna alabansa na Dios, pero meskos ku e egipsionan ta kua Dios ta duna alabansa na dje? Esun berdadero of e Dios ku a dun'é outoridat ku nos a bisa aworati pa un kambio klimátiko mará na na e sistema Kon nos ta yama e trope, Melvin? Desaroyo sostenibel. Desaroyo sostenibel, kende ta SDG, tambe e CBDC, ta e sistema bankario, kualnan tur ta avansenan teknologikamente, pero sin konosementu di e Dios berdadero. Ta p'esei huntu ku nan Dios ta manda pa manda e mensahe berdadero pa bai bek na e Dios berdadero. Mesun kos Moises ku Aron mester a mustra Faraon, Tende, esaki ta e señalnan di e Dios berdadero pa boso ador'é. Anto ta bisa na Revelashon dieskuater, seis i shete, I mi a mira un otro angel ta bula, kual ta un otro mensahero meimei shelu, kende tabata tin e evangelio eterno, Pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, na tur nashon, tribu, lenga i pueblo. P'esei nos a bisa e ta sinónimo loke a pasa na Egipto ku lo pasa ku mundu. El a bisa na bos altu, Teme Dios, dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, adorá esun ku a traha shelu, tera i laman i fuentenan di awa. Bai bek un diki na komentario trankil numa Melvin den e pida prome ku mi a bisa aki kual ta e e milagernan i tambe tur e esensianan e hòmbernan di sensia etsetera. Sí, ora nos mira en bèrdat na Revelashon diestres, diestres ku dieskuater e nan ta tur e kosnan ku bo a menshoná i ta susedé, e milagernan, Esensianan bahamentu di kandela for di for di shelu ta esei ta e modus e politica tambe ku e dragon ta usa usando instrumentonan humano es decir e Komo siete su kabes medium. e siete kabes ke djes kachunan Amen. ke mendi pa nan ei por forma anto e ora e haña e potestad di goberná riba e mundu enter. Amen. Pero ta e soldánan tin ku bai hasi e trabou p'e. P'e. Ok? Anto ora nos mira tambe di papiando di esensia, awor i nos a menshona, bo a menshona kuater nòmbernan ku ta hopi konosí tambe. Esun mas konosí Bill Gates, e ta un impresario e ta di software, pero. E ta un filantrópiko i a lanta un fundashon pa reekilibrá oportunidatnan riba e tereno manera bo a menshoná, ta dos tereno ku tur hende ta okupá, ta salud ku edukashon. Juist. E hende Musk, e inteligensia artifisial, ta un hòmber ku en bèrdat tin tin ideanan hopi grandi pero e Sí, ta manera un tiki sobrenatural. Sí, ento e ta un Bo tiki sa mes un contra poco e e e egipcionan ta tin nan magonan, Sí, ke men eigenlijk nan ta un tiki den e direccion ei. Sí, e anto e ta un hòmber ku ta pensa hopi delantá riba e kosnan di siensia, Juist. pero e ta hopi kontroversial pasobra e mi ta kere dor ku e poder ke tin di plaka Ta lag'é ta papia kiko ta pasobra nan a a a a bis'é ke ta ke el a papia kosnan ku no ta korekto over di covid, over di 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 e mes programa di dje ke inteligensia artifisial, pero tin otro mas, Jorge Soros. Jorge ta un hòmber ku lo nasé ta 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 un filantropo hudiu e ta. El a sobreviví okupashon na Hungria, anto e tin un patrimonio bastante miyon tambe, ocho 8300 miyon. E ta el a provoká kiebro di Banko Sentral. Klaus Schwab a a lansa Foro Ekonómiko Mundial, un organisashon dediká na koperashon mundial. Despues el a bira den un asosashon mundial di empresanan manera polítikonan, intelektualnan i dirigentenan. Oké? El a lanta e plan ekonómiko na 2020 pa e reuní ku e elitenan finansiero, teknológiko i esunnan di polítika mundial. Nan a yam'é e Gran Reseteo. Ta kòrda e nòmber ei? Sí, reset, reset. Eksaktamente. Te te hòmber dje kos ei. Di pandemia di covid tambe el a krea, el a bisa. Covid a krea un oportunidat pa Nobo. Sí, pa un koperashon, un rekuperashon ekonómiko i na un futuro direkshon dje relashonnan global, ekonómiko i otro prioridatnan. Mi ta kontentu ku bo ta bisa pa vidente oyentenan komprondé ta dikon ta yama nan globalista tambe. Sí, nan nan meta ta pa kapará Pa henter dominá henter mundu siendo manera pa bisa ku tin un poder trei nan. Kua poder? E Esun ka dragon, duna e dragon, outoridat. e dragon ta, E dragon. e dragon a forma e liga mundial ei, ke isir ku papado na kabes, ku tur e tunan e shete, shete kabesnan, ke djes nashonnan, ta politikonan huntu, anto nan ta trata di engañá asta e pueblo, pa asina nan por bai huntu i obligá e remanente fiel ku sí ta adorá e Dios berdadero pa sukumbí na e gobièrnu di nan. Awor dikon nos ta mira vidente oyentenan manera Melvin a splik'el awor aki ku Laudato Si ta keda na kabes di tur? Pasobra Laudato Si ta e poder romano katóliko dirigí pa Papa Francisco ku E ora ei e ta e ta e ta geopolítiko E ta religioso. i religioso. E tin un dominio total. Teme Dios i dun'é gloria, Dios ta bisa, no nan. Pasobra e ora di Dios su huisio a yega. Adorá esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. E angel ta símbolo di un mensahero. Nos ku mester bisa e bèrdat di Dios, mester anunsiá na henter mundu, bisando ku Dios tin huisio kontra e nashonnan, di akuerdo ku Jeremías 25, 31, pa kousa di su pueblo, mesun kon na Egipto, Dios no ta tin un pueblo ei den nan? Den mundu tambe Dios tin un pueblo. Sigur, sigur. Abo vidente, bo ta afiliá kaba na e pueblo di Dios? E ta bisa, Lo mi reuni tur e nashonnan. Ata bo si ta but'é, ke ta nan tur aki. Esei nos ta yama Liga Mundial. Un klamor! Sí, ta un liga mundial. Liga Mundial, e ta un liga mundial pasobra e ta religioso i polítiko. Ok. Ata nan i nan ta mesklá huntu ei. Un klamor, ke mende un gritu, Sí, a yega mi. te na fin di mundu. Sí. Vidente oyentenan, bo ta tende Dios, no? No ta laga e kon aki skondí. Anto e ta bisa, Señor tin un kaso kontra ken? Nations, nashonnan. Nashonnan. E ta drenta den huisio ku tur karni, awor e ta bisa tur hende. Pa loke ta e malbadonan, el a entregá nan na spada, Señor ta deklará. Anto na Joel, kapítulo tres, versíkulo doce ta bisa, Lo mi reuní tur e nashonnan riba na nan na e vaye di Josafat. E ora ei lo mi drenta huisio ku nan ayanan, na ken? Na fabor di mi pueblo. Aya den Egipto ta tin un parti Gosen ku el a, el a, el a, el a laga pa su pueblo. Einan nan ta tin un tempu henter Egipto bira sukú melvin, na Gosen so ta tin lus. Awor aki aigelik mundu ta den un skuridat di konosementu. Pero su pueblo si tin e lus di konosementu, kual nos ta divulgá awe tardi na bo vidente oyentenan, pa bo por komprondé no ta di nos mes, sino Dios a duna nos pa nos por hasi e trabou aki. E ora ei lo mi drenta huisio ku nan ayanan na fabor di mi pueblo, mi herensia, ke men Dios tin un herensia meimei di tur e kon malunan aki. Exactamente. Bo mira, Joel ta papia di e vaye di Josafat, ei na e ta papia, vaye di Josafat, ku ta Dios a, Josafat e palabra ei ta nifiká Dios a husga òf Dios ta husga. Anto drenta den den huisio, kaminda e ta bisa ei na, drenta huisio ku nan ayanan, Esei ta nifikashon ku Dios tin un un kontroversia legal pa atendé ku nan, un konflikto kaminda e ta deskribí ku lo transformá den un intento desesperá di Satanas den e último oranan dje tera pa destruí e berdadero iglesia di Dios. Anto ta meskos ku Satanas a influensiá e nashonnan pagano pa destruí Israel literal, asina tambe den futuro serkano e lo instigá e podernan impio ku e plachi ku nos a mira ei dje tera pa nan destruí e biaha ta e Israel spiritual. Spiritual. Dus, nos ta mira, danki Melvin, el a hasi mesun kos el a hasi kontra Faraon pa kousa di liberacion di su pueblo. Ora e reunion ku ta bai tuma lugá awor aki, ku ta cop 28 tuma lugá, probablemente, loke Boyce ta buta aki, probablemente, kòrda bon, no bai bisa ku e Tuartianga bisa, ta e momente, probablemente, pa introdukshon di Laudato Si Deum dikon kual a kuminsá ku e firmamentu na Fransia. Anto ke kabe komplement'é ku tur e hendenan ku nos a menshoná nan nòmbernan aki di mundu ku ta dirigente ku ta wòrdu usá komo un medium di esun ku a duna e outoridat na na Roma Papal? No na Papa Francisco directamente sino na e organisacion den su totalidad. Pasobra Papa ta un persona y si e yega na conversion tambe lo salba. Dios lo tuma lugar na introduccion di Laudato Si Deum centralisa riba sosiego di Sabat cu nan a cambiele pa un sosiego di djadumingu. Anto e ora ei nos mester wak Ku Revelashon dieshete, unu i dos i sinku, e ta bisa asina aki, Un di e shete angelnan ku tabata tin e shete kòmchinan, kual ta e shete plaganan, a bin papia ku mi, bisando, Bin akinan, lo mi mustra bo e huisio di e gran prostituta ku ta sintá riba e hopi awanan. Akinan el a kambia di poder. P'esei el a bira iglesia, no? Muhé ta símbolo di e iglesia mas grandi di mundu. Di polítiko el a bira religioso. Juist, anke ta polítiko i iglesia huntu sí. Sí, sí. Pasobra te esei Justiniano a dun'el e outoridat. Exactamente. Anto den e kapítulo aki e nan ta wòrdu separá, pasobra e muhé ta nifiká e parti spiritual Anto e bestia ke ta sinta riba dje ta esun ku ta dirigí e gobièrnu ku dirigí ta e polítiko. Amèn. Dios Señor, i bin akinan lo mi mustra bo e huisio dje gran prostituta ku ta sinta riba tur e hopi awanan. Manera nos sabi, el a sali fe awanan, anto e ta sinta riba nan ke men ta ginete, te ta maneha nan. Anto e ora nos ta wak e disa ki ratu den Revelashon diesshete, diesinku ta bisa ku e awanan kiko nan ta. E ta bisa ku kende e reinan di tera ta kometé aktonan di inmoralidat, i esnan ku ta biba riba tera a bira burachi, nan ta fuma di e biña di e siñansa di su inmoralidat, i na su frenta e tabata tin un nòmber skirbí, E Gran Babilonia, mama di tur prostitutanan i di abominashon di tera. Anto Revelashon diesshete, diesinku ta bisa ku e hopi awanan ta esnan, ta e pueblonan, e nashonnan. Hopi muchedumbrenan di di henter mundu. Anto e ora nos ta bai na Revelashon diesocho versíkulo ocho ta bisa, Pa e motibu aki Su plaganan a te imitashon di loke Dios hasi na Egipto, lo bin den un dia, pèst, rou, hamber, i e lo wòrdu kimá kompletamente ku kandela, pasobra Señor Dios kende ta husg'é ta fuerte. Pues, e angel ku tin e shete plaganan último, Cual ta sinónimo na e plaganan na Egipto i advertencia cu Dios a manda na Egipto. Awe nos ta mira hopi cosnan a cuminsa ta sosode cu mundu, paso Dios ta advertiendo nos cu lo bini un huicio final. Sí, wak, tin hopi cos ta pasa, pero laga mi duna mas o menos un, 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 un Sekun, mi ta bai sekundá lokual ku bo a bisa kaba den Revelashon diesshete, un te ku sinku nai, no? Amen. Ke men den e kapítulo diesshete aki nos ta haña e veredikto, e dekreto di shelu kontra e prostituta. E ta menshoná e krímennan ku nan ta wòrdu, ku e e gran prostituta ta wòrdu akusá di dje, loke Dios a deklará pakiko e ta pronunsiá un dekreto. Den Revelashon, nos ta haña Revelashon diesshete versíkulo seis, pa motibu di e krímennan ku el a kometé Amèn, kontra di e e martirnan. sangernan ku el a Esakto. derramá. E ta wòrdu akusá pasobra e karera kriminal di Babilonia lo yega na un kulminashon den di di e di seis plaga. Amèn. Anto e sentensia ku nos ta mira ku nos ta haña den kapítulo diesocho ku bo a kuminsá resa awor ei, esei ta tuma lugá durante e di shete plaga. Ok. Ok, anto nos ta mira tin tin par di crimennan, ora bo a deka op un tiki den spiritu di profecia, ora cu el a yama e locualnan cu el a comete, bebe, duna e biña di di su inmoralidad ey, spiritu di profecia ta yam'e cu el a seduci reynan. Ok, en Sí, berdad, sí, na el a, tur, tur el e a, reinan di Europa a seducí nan. el a forma un autocracia, ke mende un gobierno di un solo hende, i bo wak teta so ta na cabes, un tin Teta nue na cabes, ma bisa ta e mesun cos di pasa cu Laudato Si. Sí, con el a contribui na delincuencia humano, pasobra e fornicacion ei, el a corumpi tera. Fornicacion ta ta nifica cu ora cu e iglesia meskla ku estado. Juist. Anto estado ta pèrdè sierto derecho di dje pasobra hopi bia te ta imponé. T'esei lo bin sosodé tambe den Revelashon Na dies final tres. di historia. Exactamente. I di asesinato i intento di asesinato pasobra el a trata di mata e esposa di Cristo. Cual ta e iglesia? E iglesia pa hopi aña e ta e ta tras di dje. 1260 aña el a kore su tras. Ok. I mi a mira, Revelashon diesinku, unu, I mi a mira un otro señal den shelu grandi i maraviyoso, shete angelnan ku tabata tin e shete plaga, kualnan ta e últimonan, pasobra den nan e furia di Dios ta bai keda kumplí. Vidente oyentenan, nos ta duna bosan e relatonan aki pa bo por bai preparando bo mes pa bo tambe bira parti di e pueblo meskos ku Dios tabata tin un pueblo den Egipto ku el a duna nan un pida dje tera ku yama Gosen. Awe Dios Ke protehá bo kas tambe komo un gòsen, basta bo tin e sanger dje lamchi kende ta símbolo di Jesucristo na bo kozijnnan di kurason di bo mente. Anto e ora ei, e plaganan ku ta últimonan aki pasobra nan ta e furia di Dios pa keda kumplí, lo pasa bo kas tambe forbei. Sin embargo, mi ke bisa bo ku Cop 28, ku lo kuminsá 30 di novèmber aki pa 12 di desèmber, lo ta un reunion krusial. Kòrda bon, e tuartianga no ta bisa ku ta e ora ei nan ta sosodé, pero mi ke pa nos ta bei si kiko ta sosodiendo den mundu pa konfirmashon di Laudato Si Deum, kual ta sinónimo na e tempu babilóniko. Awor nos ta pasa over di Egipto bai na Babilonia. Ta p'esei e ta karga e nòmber Babilonia, mama i di tur prostitutanan. Wak kiko a pasa den e tempu ei. Daniel tres, versíkulo un te shete, Rei Nabukodonosor a traha un imágen di oro, kual su altura tabata di sesenta kodo, su anchura seis kodo. El a lant'é den sabana di Dura, na e provinsia di Babilonia. Dikon el a trael'e? Pasobra Dios a mustr'ele un soño partiendo e imperionan di mundu na kuater ku mester a sosodé desde di dje te na Roma. Na Roma. E tabata e kabes di oro, despues a bin Medo-Persia ku ta e parti plata, despues a bin Gresia ku ta e parti di bròns, anto E pianan di e klei. pianan heru kual tabata. Pero e ora ei e ke mustra no, e ta kabes di ro di di oro, su reinado mester keda pa semper. Anto e ora el a traha un imágen di oro ku bo ta mira aki. Anto e ora ei Nabucodonosor a manda reuní tur satrapanan, ofisialnan, gobernadornan, konseheronan, tesoreronan, huesnan, magistradonan i tur gobernante di provinsianan pa bin na dedikashon di e imágen ku rei Nabukodonosor a lanta. Awe tur ta bini na imágen ku papado komo imágen ta lantando. Sí, anto USA lo bai traha un organisashon nobo ku nan ta yama e imágen di e bestia den Revelashon diestres. Amen! Pero ku tin tur karakterístika di esun ei mes. I e loke ka sosodé aki anto e ta p'esei nos a bisa nan ta sinónimo di loke ta pasando ku mundu. Anto e saltrapanan, e ofisialnan, e gobernadónan, e konseheronan, e tesoreronan, e huesnan, e magistradonan i tur e gobernantenan di provinsianan a wòrdu reuní pa dedikashon di e imágen ku Rei Nabukodonosor a lanta. I nan a para dilanti dje imágen i e ora ei a anunsiá, proklamá na bos altu, un òrdu. Ki nan ta yam'é awe, Melvin? New World Order. Amen! Un òrdu ta wòrdu duná ku pueblonan, nashonnan i hendenan di tur idioma, ku na e momento ku boso tende e zonido dje kachu, fluit, tamburein, alpa, salterio, dudelzak i tur sorto di muzik, boso mester tira boso kurpa abou i adorá e imágen di oro ku Rei Nabukodonosor a lanta. Ma esun ku no tira su kurpa abou i adorá lo wòrdu tirá mesora den un fòrnu di kandela kayente kayente. P'esei asina i tur e pueblonan a ora nan a tende sonido i e nashonnan i e hendenan di tur idioma, nan tur a tira nan kurpa abou i adorá e imágen ku Rei Nabukodonosor a lanta. Awor, e ora ei, Melvin, nos ta bin den nos tempu. Den Revelashon diestres te men kos a pasa. Ora Amèn. ora imágen bestial aki drenta den akshon lo bai tin resultadonan teribel i konsekuensia fatal. Amèn. Paso, La, la, la mi sí, resiento resa pa na, ta sigui ok. bisa e, e, loke bo ke bisa, Melvin. Revelashon diestres, diesinku te diesocho ta bisa, I a wòrdu permití na dje Pa duna rosea na kiko? Na e imágen di e bestia. Pa e imágen di e bestia por papia tambe, i pa e hasi tur esnan ku no adorá e imágen di e bestia. Wòrdu matá. El a hasi tur, chikitu grandi, riku i pober, libre i esklavo, ta wòrdu hañá un marka na nan man òf na nan frente, manera tur esakinan ta kosnan ku ta forma e marka dje bestia, ta formashon esakinan tur ta. No ku te ta e marka, so e marka ta bira e djadumingu fe dje djasabra. Ora e lei obligatorio pasa. Sí, ku ningun hende no por kumpra ni bende, bo ta mira nos a pasa den esaki algu kaba den den covid 19, anto tin un sabiduria aki pa bo sa ken laga esun ku tin komprondementu kalkulá number di e bestia, pasobra e ta number di un hende i su number ta 666, esaki ta e imagen ku bo a hisi ta buta kada be, pero E e duna duna alabansa deyon na Dios ta completamente un cos cu no ta cuadra cu e Dios berdadero. Ta un ta un alabansa cu nan lo bay considera den un propio alabansa pa nan mes. Amen. Pasobra te te e imagen de bestia te mes ta e e bestia cu la sali for di laman. Amen. Ta solamente den un bachi nobo e ta. E mende e ta un sistema religioso politico, anto e mester convertir den e brasa cu lo bay controla e politica na America aya. Nos a mira ya haci diferente bishita caba na Caba Merca. fe na Ok, 2015. mediante di kico? E cos cu nan cu Bijbel ta yama fornicacion, es decir, uni estado cu religion. Ok, anto e nana e ora e ta bay impone E dekreto di morto, e poder asta pa ekskluí bo for di e sistema finansiero, pasobra rese awor i no hende por kumpra ni bende. Amen. I tur esnan ku no ador'é lo wòrdu matá, di akuerdo ku e lei ku lo wòrdu introdusí p'e adorashon, no riba e sabat, pero adorá riba e djadumingu, e promé dia di siman. Ante bunita ku nan ta hasié el evidente oyentenan tambe, Melvin, Ku Laudato Si ta wòrdu i kambiá, nan ta bisa bo ta kambio di klimat pa motibu tur e desasternan ku klimat a bira, pero ta un un kambio klimátiko pa un bon komun nan ta bisa bo. Anto e klimat ei ta den finansia, den ekonomia, ta p'esei bo por kumpra ni bende ku bo no afiliá na loke nan ta bisa. Ke bo ta haña ID, identificacion, Exacto. di salud, chip, Chip. brain chip manera bo a bisa hoy di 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 Exactamente. Di Neuralink di Elon Musk. Neuralink pa wordo introduci esaki e plan ta vidente oyendo esaki si mi ta laga di bisa bo e plan ta pa e Laudato World Governor somet aki pa e por drenta Na 2027 ta pesey bo ta mira tin un apuro, tin un tin un liye, hasi Sí, liye paso pa awor nos ki introducié. awor ki ta tur di mundo ta ta bay aya, ta 80,000 delegado ta bay, na ta 70,000, na bira 80,000 awor. Ok, anto prome bes den historia E ku hefe un mes. papado ta eynan personalmente. Ke men tur esakinan ta diosnan falso rumannan. Adoracion ku Dios a bisa pa no adorá. Wak esei ku mi den Éxodo 20, unu te seis. E ta bisa e ora djei Dios a papia tur e palabranan aki bisando, Ami ta Señor bo Dios, kende a saka bo for di e tera di Egipto, for di e kas di sklavitut. Awe Dios ta saka nos for dje mundu ku diabel a sklavisá nos. Bo no mag di tin otro dios mi dilanti. No traha ningun imágen grabá pa bo mes, ni nada semehante na loke tin ariba den shelu, ni abou riba tera, ni den awa ni bou tera. No adorá nan, ni sirbi nan, pasobra ami, Señor bo Dios, ta un Dios yalurs, kende ta bishitá e inikidat di e tatanan riba e yunan, riba e di tres e di kuater generashon di esnan ku ta odia mi, ma kende ta mustra misericordia na mil na esnan ku ta stima mi i ta warda mi mandamentunan. Amen. Tal bien, kinan mi ke para ketu Amen. dikon e magonan den Egipto Sí. a bisa esaki ta dede di Dios? Homber, e ta Pasobra e. ta ku dede Dios a skibi e dies mandamentunan den Éxodo 31, 18. Sí. Ante e magonan di, Esaki ta dede di Dios. El a skibié, el a skibié den de Éxodo 31, 18, anto el a dun'é oralmente tambe den Deuteronomio 4, 13. Amèn. Ke mende, i bo ta mira e importansia di e mandamentunan. Ke mende, ta, ta. Den e tempu ku nos ta biba aki. Ta, ta Ku norma. ta hasi diferensia fe dje Diosnan. Exactamente, pasobra pa motibu di e imperfeccion moral di nos i spiritual i tendencia cu nos curpa tin di haci maldad. Anto e mandamentunan aki ta hiba nos na un norma di santidad i amor ordena dor di Dios. E atd. Amen. Gloria na Dios boy si danki boy si bo te bon kla pa bo vidente oyentenan por mira. Awor ora nos bin bek e ora ei na Echonan sinku bintinuebe Pedro i apòstelnan a kontestá i bisa, Nos mester obedesé Dios mas ku hende. Pero awendia Melvin ta e tur e sabionan aki ke podernan ta di nan, mundu ta tende, en bes di skucha na Dios. Obedesé Dios mas ku hende. Dikon? Pasobra na Egipto e pueblo di Dios Kreador a wòrdu di spar. Ata ata e komparashon di Éksodo 12, 12 ku 13 di e plaganan ku lokual ta pasa ku nos awendia atrobe ku lo bai pasa, so lo bai bin plaga di Dios atrobe. Sí, ata e ta bis'é. Anto e ora ei nos ta mira ku Revelashon nuebe, versíkulo kuater, e ta bisa, I nan a wòrdu bisá pa nan no hasi daño na yerba di tera ni na ningun kos bèrdè, na ningun palu, sino solamente e hendenan ku no tin e seyo di Dios. Melvin. Anto esnan ku no tin e seyo di Dios ta esunnan ku no ta opservá e berdadero dia di reposo. I e mandamentunan den su totalidat. Amèn. E seyo di Dios ta representá un aprobashon divino ku tur siudadano dje Reino di Gloria purifiká lo risibí. Ke mende, si bo no ta adorá manera Dios a bisa na esun berdadero i riba e dia ku el a buta e tirakochinan E lo plaganan lo atendé miri pa ku bo bo. tambe, evidente. No nos no ke pa nan miri pa bo. E ta bisa den Revelashon 14, 12, Ata aki e Perseveransia. Ta bolbe bin bek. Di e santunan. I. Esnan ken ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. Esaki ta e berdadero adoradornan, pero Dios lo tin huisio kontra e nashonnan, e adoradornan di solo, luna, strea. Wak e banderanan aki ku boisi ta buta. Aki nan promé ta e pueblo di Israel, pero e ta ku un strea. Dios a bisa, No bai na e kosnan, e streanan. Ata e otro aki, mitar luna, Islam, ku un bida strea. Dios ta bisa bon kla, No bai. Ata e otro ya, katolisismo, ku su hel dje solo, kual ta su sentral adoracion. Ban wak e ku mi den kiko Bijbel ta bisa pasobra nan ke traha un pacto abramico. Ke tresnan ku mi a mustra bo aki pa bo comprende bon kiko nan ta bay adora. Di hudaismo. Hudaismo, Musulman, islamismo, islamismo anto ku ku cristianismo. cristianismo, pero no cristianismo basa riba e sistema romano católico romano. Apostolico. Apostolico. Anto e ora e wak den Bijbel e ora Deuteronomio kuater versikulo diesnuebe ta bisa, Tene kuidou pa boso no hisa boso wowo wak na shelu i mira solo, luna i streanan, henter e ehérsito di shelu, i wòrdu tentá pa adorá nan i sirbi nan. I esnan ku Señor bo Dios a duna na tur pueblo bou di henter shelu. Ya. Anto e ora ei, dieseis, Ezekiel ocho dieseis ta bisa, E ora ei el a hiba mi na e plenchi paden di e kas di Señor, ke men, na tèmpelnan awo. Eh? I mira, na entrada dje tèmpel di Señor, entre verandanan di altar tabata tin mas o ménos 25 hòmber ku nan lomba pa tèmpel. Kaba nan a bira lomba pa tèmpel di Señor berdadero. Pa enfrentá solo. I ku nan kara den direkshon di pariba, nan tabata bùig te na suela, kara pariba den direkshon di. Solo. Solo. P'esei e dia ku nan ke introdusí sagrado ta bira djadumingu, ku ta dia di solo den Beibel komo promé dia di siman. E siudat babilóniko Ta bai haña un huisio. Revelashon dieseis, ocho te dies. Dikon e di kuater angel a basha su kòmchi riba solo i a wòrdu pèrmití na dje p'e kima hende ku kandela, i e hende a wòrdu kimá ku kalor te liber, i nan a blasfemá e nòmber di Dios, kende tin poder riba e plaganan aki, i nan no a repentí i duna gloria. Awor kon bin Ta Deo mandó. Ta di Dios. Kua Dios? Pasobra e ta bisa nan lo no repentí i duna gloria na Dios. Pasobra nan no a respetá e Dios berdadero, e Kreador di shelu i tera. Amèn. Pasobra nan Dios ta un otro Dios. Ta e Dios ku a duna nan e poder. Esakto. I e di sinku angel a basha su kòmchi riba trono dje bestia, i su reino a bira skur. I nan a morde nan lenga di doló, i tur e otro adoradornan ku no ta di akuerdo ku Dios, Kreador, su seyo di kreashon, kende ta e Sabat. Génesis dos, unu te kuater, Asina e shelu i tera tabata kla, i tur su ehérsitonan, i riba e di shete dia Dios a kaba su trabou ku el a hasi, i riba e di shete dia el a sosegá di tur su trabou ku el a hasi. E ora ei Dios a bendishoná e di shete dia, santifik'é, pasobra riba e dia el a sosegá di tur su trabounan. Esaki ta henter e historia di shelu, tera, tempu nan a wòrdu kreá. Anto Dios ta bisa, Loke ke bendishoná Melvin, niun hende por kambia e bendishon. Número 23 19 Bo por komentá no. Bo sa, Jan, hopi kos tin pa kuminsá, pero lo mi ke bisa di e parti di e pida ku solo ku ta kima aki. Amen. Normalmente solo ta kalentá, e ta duna ánimo na e na e sernan balente, e ta kontrolá e matanan, e plantanan i asta e klima. Amen. I hopi otro kosnan di prosesonan natural ku ta nesesario pa mantenshon di bida. Pero aki, ora e solo aki dje plaga aki kima, ta seka, e ta seka tur kos. Anto, anto su peor resultado ta sekia i hamber. Anto, Lo bai bini riba anto henter Amos ta, mundu. Amos ta bisa nos, e ta splika nos ku ta hamber pa tende e palabra di Dios. Dikon? Pasobra e dolónan ku nan haña ora i sin nan ta bin realisá e e solo ku la kima nos i tu ta un hende a trae, un Dios kreador. Amen. Pero ta lat pasobra e propósito di nan ei tabata pa nan skapa di nan angustia dje plaganan, no pa I no ado na no pa kombertí pa den mira Dios. nan no a adorá Dios apesar di tur e No. kos ei. Anto einanan Satanas ta haña chèns pa bisa e impeonan ku, No, ta kibuká bosnan a kibuká ora bosnan a tolerá e pueblo di Dios. Juist. Anto nan a kuminsá blasfemá Dios, manera e versíkulo ta bisa. Ke men di, nan kurason tabata kompletamente enduresí i Duro, meskos ku, insensibel, meskos ku Farao. insensibel pa e miserikòrdianan ku Dios ta bisa nan ke tin. Kombertí, bo tin ku kombertí i aseptá Kristu Hesus komo bo Salbador. Amèn. Revelashon dieskuater, ocho te dies ta bisa, Un otro angel, un otro mensahero, un di dos, a sigui bisando, El a kai! E gran Babilonia, e ta bai kai vidente oyentenan, no bai su tras. Esun ku hasi tur e nashonnan bebe di e biña di e pashon di inmoralidat. I un di tres angel a sigui bisando na bos altu, Si un hende ador'é e bestia i su imágen i risibí su marka na su frenta òf na su man, e tambe lo bebe di e biña di furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den kòmchi di su rabia. E lo wòrdu tormentá ku kandela i suafel den presensia. di angelnan santu. Ojalá ku esaki no ta nos ningun su eksperensia awe tardi. E Laudato Si Deum, Revelashon diesnuebe, diesnuebe i binti ta bisa, Mi a mira e bestia i e reinan di tera i nan ehérsito reuní tur huntu. Pa hasi kiko? Pa hasi guera kontra esun ku tabata sintá riba e kabai i kontra su ehérsito. I e bestia a wòrdu gará huntu kuné, e profeta falsu ku hasi e milagernan den su presensia, dor di kualnan el a gaña esnan ku a risibí e marka di e bestia i esnan ku tabata adorá su imágen. E dosnan aki a wòrdu tirá bibu den lago di kandela ku ta kima ku zwafel. Pero esnan ku vense awe tardi, nos videntenan mester sa, tin un grupo ku lo vense meskos ku esnan ku tabata den Egipto. P'esei e ta sinónimo na loke a pasa na Egipto. Revelashon diesnuebe, versíkulo diesinku, versíkulo dos te ku kuater e ta bisa, I mi a mira loke tabata parse un laman di glas mesklá ku kandela, i esnan ku a sali viktorioso riba e bestia, riba su imágen, riba su number, riba su nòmber pará riba un laman di glas ku arpanan di Dios ku Dios a duna nan, i nan tabata kanta e kantika di Moises, e sirbidó di Dios, i e kantika dje Lamchi, bisando, Grandi i maravioso bo obranan ta, o Señor Dios Todopoderoso! Hustu i berdadero bo kamindanan ta, abo Rei di nashonnan. Amen. Ruman, bo mira e versíkulo ei, ora bo kuminsá kuné, e ta kuminsá papia dje plaganan. Pero den di dos, e ta buta manera un pousa, un insiso, Wanta, mi tin ku duna bosnan e siguransa ku e pueblo ku sí ta adorá mi tin un redenshon p'e e lo wòrdu librá dje plaganan. Amen. Ken lo no teme, o Señor, i glorifiká bo nòmber? Diesinku versíkulo kuater di Revelashon. Pasobra abo so ta santu, pasobra tur e nashonnan lo bin i adorá bo dilanti, pasobra bo obranan ta hustu i nan a wòrdu revelá. Awe tardi tambe nan a wòrdu revelá, vidente oyentenan. Finalmente, Revelashon diesnuebe, diesun te ku dieseis ta bisa, Mi a mira shelu abri, i ata, un kabai blanku, esun ku tabata sintá riba dje ta wòrdu yamá Fiel i Berdadero, i den hustisia e ta husga, e ta hasi guera. I su wowonan tabata un vlam di kandela, i riba su kabes tabata tin hopi diadema, i e tin un nòmber skibí riba dje ku ningun hende no konosé sino e so. Ta p'esei e ta Dios, Melvin. Amen. Amen. Anto e ta bistí ku un bistí tinshá ku sanger. Su sanger ku el a deramá pa abo i ami, vidente, pa nos por wòrdu salbá. E sanger ku el a buta na egipsio. Kozijnnan, e kozijn, e sanger ku ta limpia i purifiká. Amen. Gloria na Dios. Su nòmber ta wòrdu yamá e Palabra di Dios. Awe bo tin chèns. Awor ate Melvin a bisa ku Amos ta bisa, lo yega dia ku bo tin chèns di tendé mas. Bo tin chèns, bo ta bo ta hamber, pero hamber pa e palabra ka bo ta lat. Bo ta lat. Anto lo bin hambernan físiko tambe riba henter mundu. I e ehérsitonan ku ta den shelu, henter un ehérsito di shelu, bistí na lino fino, blanku i limpi, tabata sigui Jesucristo ora e ta bini bek riba kabai blanku, i for di su boka a sali un spada skerpi, kende ta e palabra di Dios atrobe ku Hebreo kuater diesdos ta E bisa. spada ku lo deribá e Amen! sunan. Un spada di dos fila, e lo goberná nan ku bara di heru, e lo trapa e baki di pers wendruif di furia ardiente di Dios Todopoderoso. I riba su paña i riba su bel di pia tabata tin un nòmber skibí, Señor di señor. Rei di reinan, Señor di señornan. I mi a mira un angel pará den solo ta wak, i el a grita na su bos altu ku tabata bisa na tur e paranan, Bin, bini, boso tin. Kuminda, bankete, bankete pan Ojalá kaba. vidente oyentenan ku esaki no sosodé ku nos niun pa nos bo ta parti dje bankete Dje di paranan. destrukshon ku Dios lo trese. Ojalá ku bo tambe por tin e lamchi den bo hogar, su sanger ku el a deramá pa bo, asina i ku tantu nos ku ta trese e programa aki por tin e sanger tambe presioso. Amen. Pe por pasa Amen. nos voorbij, Melvin. Amen, ruman. Amen, ruman. T'esei ta e angelo ku Dios ke pa nos tin tambe pasobra den dje tin salbashon. Amen. Awe tardi nos lo no sera sin un palabra di oracion y nos ke pa bo compaña nos den un palabra di oracion. Amoroso Dios, Tata Eterno, danki pa e privilegio cu bo a usa nos awe tardi un bia mas pa por a trece e conocemento, e comprendementonan aki cu ta abo so sa nan y ta revela nan na humanidad. Pa nos por bay preparando, pa nos tambe por ta un pueblo Apart, meskos ku bo a hasi ku e pueblo den Egipto, ku bo a duna nan un pueblo apart yamá Gosen, i ku kada un por a drenta nan kas pa medio di e sanger presioso ku nan a hunta na nan gozeinnan di porta, ku awe nos mester usa hunta na gozein di nos porta di mente i nos kurasonnan. Asina e kore huisionan ki ta bin riba mundu Nan por pasa nos voorbij. I tur ku a wak e programa aki tambe por hala na bo banda prome ku e huisio i e plaganan por kai. Esaki ta nos petishon, esaki ta nos orashon awe tardi pa nos i pa nan den nòmber di nos Señor Jesucristo. Amen. Aleluya. Ku bon Dios por bendishoná boso i te otro siman ku poder di Dios den e programa Diálogo Universal. Chao. Bendishon. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná. Huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Stop di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda. Tambe ta posibel pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos of app nos 523 97 43. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat, problema ku preshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, Ring òf app. Na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 68 04 òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos.